Pemerintah kaaptiang nyelehin becik SOP transportasi air, manggihin akéhnyané bencana sané nibénin transportasi air ring pungkuran puniki. Tetujonipun majanten nambakin parindikan-parindikan sané nénten kaaptiang. Ketua Komisi 3 DPD Bali Nengah Tamba ngaptiang, Pemerintah Provinsi Bali midabdabin angga nyantenang bencana sané wénten ring Danau Toba wiadin kapal sané kelem ring segara. Bali sané taler madué penyeberangan ring makudang-kudang genah mangda maparidabdab antuk nyelehin kawéntenan transportasi air. Sakadi kawéntenan kebakaran ring Pelabuhan Benoa sané banget ngamocolang, mawinan SOP sané wénten mangda kaselehin becik. Sasampuné kaselehin, akéh kapal ilegal kakantenang irika, mawinan langkungan ring daya tampung. Parindikan punika majanten dangan ngwetuang bencana, napi malih sané mangkin ngranjing masa kaon. Sebelum masalah ini terjadi, apalagi sekarang ombak yang sangat besar, ya, cuaca yang tidak menentu, ini mesti saudara, apa namanya, tim eksekutif kita di jajaran Dinas Perhubungan yang membidangi masalah pelayaran angkutan transportasi laut ini, air, itu mesti harus sudah turun untuk melakukan bagaimana penegasan-penegasan terhadap satu fasilitas kelayakan daripada bot itu, dan yang menyangkut juga masalah apakah kapal-kapal bot itu atau perahu-perahu itu siaplah layak berjalan apa tidak. Kaaptiang mangda nénten wénten mamurug majeng geguat sané wénten, punika taler SOP kelayakan kapal mangda taler kaselehin becik. Tri Maja, Bali TV.